Yietv Hungh Douh 504 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh donv Ye^lo^mbo^am. 13 zaang da'yietv yiemc. Maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh ziux Ziouv nyei waac cuotv mingh taux Mbetc^en wuov zanc, Ye^lo^mbo^am souv jienv wuov ziec-dorngh weic buov hung. Da'nyeic yiemc. Tin-Hungh nyei mienh longc Ziouv nyei waac heuc jienv gorngv, Ziec-dorngh! Ninh gorngv, Ziec-dorngh aah! Ziec-dorngh! Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Ndaawitv nyei douh zong oix duqv dauh dorn, mbuox heuc Yo^si^yaa. Ninh oix yiem meih gu'nguaaic daix yiem hlang jiex, hlang zaangc zienh nyei dorngx nyei sai mienh, dongh ih zanc yiem naaiv fongc horc ziec nyei sai mienh yiem, yaac oix yiem meih gu'nguaaic buov mienh nyei mbungv. Da'faam, dongh naaic hnoi Tin-Hungh nyei mienh bun norm jangx-hoc. Ninh gorngv, Naaiv se Ziouv gorngv nyei jangx-hoc. Naaiv norm ziec-dorngh oix mbaaix. Ziec-dorngh nyei saaiv ziouc zuqc doz guangc. Da'feix yiemc. Ye^lo^mbo^am Hungh haiz Tin-Hungh nyei mienh heuc jienv gorngv, Mbetc^en nyei ziec-dorngh wuov deix waac, ninh ziouc hluotv buoz cuotv ziec-dorngh sung jienv gorngv, Zorqv ninh maah! Mv baac ninh sung cuotv ziangv wuov dauh mienh wuov jieqv buoz nqaai mi'aqv, zungv maiv haih hluotv nzuonx. Da'hmz yiemc. Ziec-dorngh yaac mbaaix mi'aqv. Ziec-dorngh nyei saaiv yaac zuqc doz cuotv hnangv Tin-Hungh nyei mienh ziux Ziouv nyei waac gorngv nyei jangx-hoc. Da'luoqc yiemc. Hungh diex gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh, Tov weic yie daux gaux jouh Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, zorc yie nyei buoz hnangv loz nor. Tin-Hungh nyei mienh tengx ninh tov, Ziouv, hungh diex nyei buoz ziouc longx hnangv loz wuov nor. Da'cietv yiemc. Hungh diex gorngv mbuox Tin-Hungh nyei mienh, Caux yie nzuonx biauv nyanc hnaangx, yie yaac oix bun zingh nyeic meih. Da'betv yiemc. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh dau hungh diex, Maiv gunv meih zorqv yietc buonc meih nyei jaa-dingh bun yie, yie maiv caux meih mingh, yie yaac maiv gan, maiv yiem naaiv norm dorngx nyanc hnaangx hopv wuom. 9 yiemc. Weic zuqc maaih Ziouv nyei waac hatc yie maiv dungx nyanc hnaangx, maiv dungx hopv wuom, yaac maiv dungx gan meih mingh wuov diuc jauv nzuonx. 10 yiemc. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei mienh yangh ganh diuh jauv nzuonx, maiv yangh ninh daaih Mbe^en wuov diuh jauv nzuonx. 11 yiemc. Wuov zanc maaih dauh hnyangx-jeiv gox nyei douc waac mienh yiem Mbe^en. Ninh nyei dorn zorqv dongh wuov hnoi wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh yiem Mbe^en zoux nyei caux gorngv nyei yietc zungv sic. Ninh caux hungh diex gorngv nyei waac, ninh mbuo yaac gorngv nzengc mbuox ninh mbuo nyei die. 12 yiemc. Ninh mbuo nyei die naaic gaax, Tin-Hungh nyei mienh yangh haaix diuh jauv mingh? Ninh nyei dorn nuqv yiem Yu^ndaa daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh mingh nyei jauv. 13 yiemc. Ninh ziouc mbuox ninh nyei dorn, Tengx yie zorqv geh orn buic jienv lorh. Ninh mbuo buic ziangx lorh, ninh ziouc geh jienv aqv. 14 yiemc. Ziouc geh jienv mingh zunc Tin-Hungh nyei mienh zunc zaaic buatc ninh zueiz jienv mba'ong zuei ndiangx gorn ndiev. Ninh ziouc naaic, Meih se yiem Yu^ndaa daaih Tin-Hungh nyei mienh fai? Wuov dauh dau, Zeiz nyei. 15 yiemc. Gox wuov dauh douc waac mienh mbuox ninh, Caux yie nzuonx biauv nyanc hnaangx oc. 16 yiemc. Tin-Hungh nyei mienh dau, Yie maiv haih caux meih nzuonx mingh, maiv haih bieqc meih nyei biauv. Yie maiv haih caux meih yiem naaiv nyanc hnaangx hopv wuom. 17 yiemc. Weic zuqc maaih Ziouv nyei waac mbuox yie, Maiv dungx yiem naaiv nyanc hnaangx hopv wuom yaac maiv dungx yangh meih daaih wuov diuh jauv nzuonx. 12 yiemc. Gox wuov dauh douc waac mienh gorngv, Yie mv baac douc waac mienh hnangv meih nor. Maaih dauh fin-mienh ziux Ziouv nyei waac daaih mbuox yie, Meih dorh ninh nzuonx tengx taux meih nyei biauv weic bun ninh nyanc hnaangx hopv wuom. Mv baac naaiv dauh gorngv-baeqc nduov ninh. 19 yiemc. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei mienh ziouc caux ninh nzuonx biauv nyanc hnaangx hopv wuom. 20. Ninh mbuo zueiz jienv nyanc, zueiz jienv hnaangx dieh nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac daaih taux gox wuov dauh douc waac mienh, dongh dorh Tin-Hungh nyei waac nzuonx wuov dauh. 21. Ninh ziouc heuc jienv gorngv mbuox yiem, Yu^ndaa daaih wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh ziouc, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih ngaengc jienv Ziouv nyei waac maiv ei jienv zoux. Meih nyei Tin-Hungh hatc meih nyei waac. 22. Meih nzuonx daaih nyanc hnaangx hopv wuom yiem Ziouv mbuox meih maiv dungx nyanc, maiv dungx hopv nyei dorngx. Weic naaiv meih nyei sei maiv duqv zangx yiem meih nyei ong-taaix mbuo nyei zouv. 23. Nyanc liuz hopv liuz, dorh Tin-Hungh nyei mienh nzuonx wuov dauh douc waac mienh zorqv geh orn buic jienv lorh bun ninh geh jienv. 24. Gan jauv mingh wuov zanc maaih dauh sienh cuotv daaih ngaatc ninh daic, sei yaac guangc jienv wuov jauv lorh caux sienh souv jienv sei nyei ga'hlen. 25. Maaih deix mienh jiex wuov buatc sei guangc jienv jauv, sienh yaac souv jienv sei nyei ga'hlen. Ninh mbuo ziouc mingh taux gox wuov dauh douc waac mienh yiem nyei zingh gorngv mbuox mienh. 26. Dorh Tin-Hungh nyei mienh nzuonx wuov dauh douc waac mienh haiz naaiv deix sic, ninh gorngv, Naaiv se Tin-Hungh nyei mienh, dongh ngaengc Ziouv wuov dauh. Weic naaiv Ziouv zorqv ninh jiu bun sienh ngaatc, yaac daix ninh hnangv Ziouv gorngv jiex mbuox ninh. 27. Douc waac mienh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Tengx yie zorqv geh orn buic jienv lorh. Ninh mbuo ziouc buic ziangx aqv. 28. Ninh ziouc mingh buatc sei guangc jienv wuov jauv lorh caux sienh souv jienv sei ga'hlen. Sienh maiv nyanc, sei yaac maiv ngaatc lorh. 29. Douc waac mienh ziouc zorqv Tin-Hungh nyei mienh nyei sei dapv jienv lorh dorh nzuonx ganh nyei zingh weic ninh nzauh nyiemv yaac zangx jienv wuov. 30. Ninh zangx jienv ninh ganh nyei zouv, ninh mbuo nzauh nyiemv. Ninh yaac gorngv, O yie nyei youz aac! 31. Zaang liuz ninh aengx mbuox ninh nyei dorn mbuo, Yie daic yie nyei ziangh hoc meih mbuo oix zuqc zorqv yie caux naaiv dauh Tin-Hungh nyei mienh zangx, zorqv yie nyei mbungv an jienv ninh nyei mbungv ga'hlen. 32. Weic zuqc ninh longc Ziouv nyei waac heuc jienv gorngv Mbe^en nyei ziec-dorngh caux Saa^maa^lie nyei norm-norm zingh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx za'gengh oix cuotv daaih zien nyei. 33. Naaiv deix sic cuotv liuz mv baac Ye^lo^mbo^am maiv guangc ninh zoux nyei waaic sic yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Ninh orn mienh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx zoux sai mienh. Haaix dauh maaih hnyouv zoux sai mienh, ninh ziouc orn zoux sai mienh bun ninh mbuo yiem wuov deix zaangc zienh nyei dorngx. 34. Hnangv naaic zoux benx zuiz hoic Ye^lo^mbo^am nyei douh zong zuqc mietc yiem naaiv lungh ndiev zutc mi'aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh, Tin-Hungh yaac ceix fuqv meih mbuo nyei oc. Meih mbuo yaac duqv cong-mengh longx, maaiz wuonh zaang camv. Tov korv-lienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.